Meic guayna ta Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Zaucna bam gaymei meic guayna khou Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam buna tiiloumei sw kandiu. Kumna sei hei ni aniu khang Ravguangc rui kakum kaganv gaymei tiilou dana Ravguangc tuang lat hei aniu tamzan palana aniu meic guayna kadam latdanv cham khang kaganv gaymei laatowmei khang ta thuanc ku e. Kumna ai ruina sei kandihmei nunc guay khou sa towlou nimei tuang lat bam hei ruina aniu tuang phuamling hei takumhmei tei kara gaymei tuang phuamling sw puni cho? Aniu tuang phuamling guay hei tabui zaeng khou rui kara si bam tuang cho? Kum zaeng khou ruina kara gaymei phuamling twmei tuang lam khou meic guayna khou kumna tamzan palou ni e. Aniu kaganv ta chaklou makna meic guayna mi hei kingsuaklou lana aniu karang karana aniu sei mi tuang lat bam khou rui, mi tuang latdyn khou rui aniu panty hei ni aniu karang karana evaluate sw lana aniu sei para gaymei laatowmei tuang khang ganv sw khou na meic guayna khou kum salou ni e. Ai ruina meic guayna khou sei tamzan palou nimei tuang text ruina Romans 12 tuang 3 khou rui 8 lungc khou tei aniu tuang text sw bam puni. Romans chapter 12 verses 3 to 8. Kumna sa e kamei rui, aniu khou tiiloumei zauzian theilayna aniu khou kaipat bai baina nai e. Ravmun dinhmei kaipat naipuimei tei rui hei tei katuang lwmmei suat theilayna sinsw nina e. 7 khou tei, hei tei siamruai tuang taanv ni thei, siamruai taanv khou sinsw nina e. Nchamloumei taanv ni thei, nchamlou nina e. Meic kai ta katiu thauloumei tuang ni thei, katiulou nina e. Lungcsimei khang tiipatmei tuang ni thei, baanv daina tii nina e. Kapi swmei tuang ni thei, hei tei lungh gutna taanv nina e. Zauzian taanv taanhmei tuang ni thei, neihlana taanv nina e. Mi khou pakeimei ganv khou Ravguangc ruina lwmloumei, kakhou lwmloumei maansei khat khang spiritual gift, bumaengh tuang kaipat aniu khang kazat bai bai baina, samei tu nang khang talent Ravguangc rui nang khang pumtan ngamv tiiloumei tei kazat bai baina mpeyna nai e. Aniu tuang pumc khou nanu mpeyna nai e twmei ni kamei rui kumna hylou e. Meic pi nai e, meic mik nai e, meic nuh kuang nai e, meic nuh kuan nai e, meic muang nai e, meic baanc nai e, meic tan nai e. Mi kaguay hei pumc akhatna khou thu de. Mi tuang part guay hei, mi tuang part akhat hei aniu pumc khou aniu nuh kuang mak ge thei, aniu pumc hei perfect nthuihmei ramh the. Aniu nuh kuan khat mak ge thei, pumc hei nai bam si nthuihmei ramh the. Kummei tiki part azuh hei mpeyna damclou lana mi tuang part guay tei lou kariumei ganv khou pumc akhat, aniu body, aniu tuang hapchang pumc hei akhat pat re tw tuang e. Mi tei kumna Paul rui samei thu phuamling khou lwmloumei nunc guay khou hei Ravguangc tuang kaipat hei kazat bai baina, kazat mpeyna tiilou e. Thowkumhmei ravmun dinhmei khang, thowkumhmei rui uza khang, thowkumhmei rui kapi swmei khang, thowkumhmei rui ginki phey pam thaymei khang, aniu kakhang kakhang tiiloumei tuang chuat, katuang talent, katuang gift, verse 8 khou zauc kei the nai kan the. 7 le 8 khou tei siamruai swmei khang bam nuh e, ravmun dinhmei khang bam nuh e, ramhmei tei tiipat thaymei tuang bam nuh e, ramhmei ganv khat tei katiu thauloumei tuang kaipat bam nuh e. Bai baina nang khang tiilou the. Mi guay tei nang khang tiiloumei tuang kaipat tei nang piuna sinsw lana Ravguangc hym khang taanc pat ro. Nang khang tiilou makmei tuang kaipat tei thu meic kai ram khang tiilou tiki, meic kai ram nimei tuang gift tei nai tiki ai ni kakumcna sw ni de. Mi tuang gift tei akhou mak sini ai ni sw ni de, taanc ni de. Tu khou rui Ravguangc tuang hym tii kachanna asei aniu tuang phuamling kabam kathuicna khou mpeyna ta kei bammei nai e ti tuang e. Kum zaeng khou sei mi tuang text khou ruina ai meic guayna khou salou nimei thu kara gaymei tuang phuamling ki akumh nina cho? Tabui zaeng khou rui phuamling kara si bam tuang? Asei mi tuang baanv kandih khou zauc e thei, kandih kabam kathuicna khou hei building charin charinmei tuang ravkai tuang building hei kasiamhlou bam the. Gurou ri rimei tuang church nai gay the. Mbaanv khou daic liangmei tuang church, East Asia khou daic liangmei tuang church, North East khou daic liangmei tuang church, ramhmei tu katuang district town khou daic liangmei tuang church, church tuang building tu charin charinmei tu in terms of crore gutna kasiamh lana phuamling hei church tuang building hei nai bam gay e. Mi tei kara gaymei tuang church cho? Nguay hakchang pak thangc zauc pw khou thu kara gaymei tuang church ding the. Tiki bumaengh pak thangc zauc kummei ganv khou hakchang pak thangc building gaymei crore crore gutna kasiamhloumei tei kumna bumaengh tuang panty khou nimei tuang phuamling tei kara gay bam de. Kapangc khou tu how gay hak ding the. Building mathuan azuh rui katuang decoration, katuang design, architect dai daimei gay gaymei tei kaw guangna kasiamhloumei tuang church how gayna nai bam gay the. Mi tei kara gaymei tuang church ram mak ge, bumaengh pak thangc thou tu tuang e. Hakchang pak thangc tuang guay gay liangmei sw bam nuh the. Tiki bumaengh pak thangc zaucmei ganv khou mi tei kara gaymei tuang church sw bam de. Kum zaeng khou rui sei hei phuamling azuh ruina phuamling azuh khou zauc gutmei ganv khou bumaengh pak thangc zat, bumaengh pak zat thangc ram makmei secularism, secular tuang zat thangc rana sei phuamling tuang saswan, phuamling tuang rule and regulation, phuamling tuang law kaguay hei Khrista bumaengh tuang aniu Christian ministry tuang perspective khou ra makmei, secularism, secular tuang zat thangc rana aniu phuamling the kasiam khang sw bammei tuang church pey ni nai e. Ravchap ravriak khang laa dat mak khe. Sei church tuang administration sw bammei ganv sa, church khou kapi sw bammei nunc guay kandih tuang philosophical system khou tat guna bammei pey ni nai bam gay e ti tuang e. Kandih dih sin tuang thiak khou sa tuang e. Church tuang bumaengh tuang zat thangc ra makmei, mi tuang secular kandih tuang dih sin ngamv, dih sin tuang riak khou church ti hei ni tiguan khang sw bammei tuang church pey ni nai e. Nguay, nang system policy kazat bai baina gay nimei tuang thiak thu kasiam bam do. Tiki nang rui kasiam bammei tuang system tei, nang rui sw bammei tuang policy tei bumaengh tuang panty khou tina kachang tiring puni dei. Tiki nang rui mi tei kasiam bammei hei rui bumaengh tuang panty khou maansei guay tuang, public guay tuang lungning chwn khou, phuamling khou chwn cham lung chamna, bumaengh panty khou neihlana kara gay bam nimei tei, atuang policy, atuang system rui na tii kabiu puni bo. Mi tei nang question than reyna sei aniu tang gu khou nai e ti tuang e. Kumna na ganv sa tu bylaw sei church khou kasiamhlou lana, nguay church tuang bylaw aniu Christian tuang doctrine thei lana bylaw nai ngam de. Hei tei thu kalang khat di e. Ki thow kummei tu secularize swna, secular tuang zat thangc rana sei hei church tei sasuan tuang riak hei, sasuan hei sw khang sw bammei tuang church pey nai e ti tuang e. Sw bam do hei tei gay e ti mi tei rui na bumaengh tuang panty khou tidai thau puni dei. Ramei tei mi tei rui tina problem create sw puni bo. Meic gayna neihlana chwn cham lung chamna, unity, chwn khat lung khat swna gayna bammei tei tei nang tuang policy gay makmei tuang system rui na, kandih tuang lungning chwn rui nang khou padik lana, ganv khat ta zauczihmei zaeng khou rui, ganv khat ta tina phay sui khang, mi khou tei tina man khang nang tuang system, nang tuang rule and regulation, bylaw tei kasiam bammei thei, nang tuang phuamling tei kara gaymei tuang phaan khang kara si kei puni e ti tuang e. Kum zaeng khou sei Paul rui na Romans chapter 12 verse 3 to 8 khou salou kamei tuang bangc khou tei rui sei hei, kara gaymei tuang phuamling ka nang sw khou tu e, takum nina cho tu tiki atuang study khou ai rui sei find out swmei thu, nang tuang phuamling tei kara gaymei tuang phuamling, ndui ndamei tuang, chwn cham lung chammei tuang, gaymei tuang phuamling khat sw ne tu e thu, reyliangmei khou honest self evaluation twna sei. Verse 3 khou zauc e thei, nang lam khou nang rana kakhan min rey o tu tuang e. Self evaluation samei hei Paul sa kamei tau Jews mei, Israelmei nunc, nangniw khang Ravguangc tuang kaipat thu spiritual gift hei kazat bai baina peyna tiilou the. Muhzwng sw khang, ravmun dinc khang, ramei thei lat thay makmei tuang lat tei tei han ngam khang, ramei thei ginki phay pammei khou, ramei thei kapi swmei khou, nchamloumei khang Ravguangc tuang kaipat hei nangniw khang peyna tiilou kan the. Nang khang tiiloumei bai, kakhang tiiloumei bai, akhang tiiloumei bai. Kummei zaeng khou Ravguangc rui nang khang tabui tuang gift tei tiilou cho twmei self evaluation. Kani honest da de, honest self evaluation. Nchumhmei kalingmei khou nang rana nang lam khou nang kakhatna thay min rey o twna sei. Nang khang tabui tuang kaipat nai bo, Ravguangc rui tiiloumei, nang khang tabui tuang ngam nai bo, mi tei nang first khou nang evaluation na thay pat rey ni de. Tiki mi tei thay makna sei church tuang ministry khou sei gulou khou rui, nang ta muhzwng khang, amuh khang kawlou mak ge, nang amuh sw ni khou rui, nang ta sei hei Ravguangc tuang siamruai taanv khang aniu phuamling khou kazat peyna nai the, Ravguangc tuang siamruai taanv ta nimei hei. Mi khou tei nang ta kawlou mak ge, ai ni sw ni de. Nang ta deacon khang thu kapa, Ravguangc rui nang khang gift tii mak tuang, deacon tuang ngam pumtan de tii mak tuang. Just example de. Nang khang pastor tuang gift hei tiilou mak tuang. Kummei ni pastor sw bam de, ai ni sw ni the. Mi tuang nang tuang self evaluation sw mak khou rui, nang tuang bumaengh tuang kaipat tei, akhou tabui tuang kaipat nai cho twmei nang thay mak laki, meic kai ram rui sw di, ai ni sw ni de twmei lungning chwn naina, tagut khou rui sei phuamling kara gay nimei tei tei, kara tisina bammei tuang phuamling peyna nai e ti tuang e. Kummei zaeng khou church tuang ministry khou tabui twn tei ai taanc sui ngam puni bo, ai taanc thay puni bo twmei nang rana nang chak pat thay o ti tuang e. Heipu tu hei kai tu rui taanc bam di, akai ni taanc ni de, ai ni taanc biu puni, ai ni sw ni de. Mi khou tei virus. Na Ravguangc rui nang khang Paul rui saloumei kumna pum khou nanu khou, aniu pum pum khou mik, muang, nukuan, balei, baanv, phay, azuh tiilou bammei kum, nangniw khang ni Ravguangc rui maansei hei zu lwmloumei nunc guay khang hei kaipat bai baina tiilou de, tiilou e de. Mi tuang kaipat tei nang kalun thay rey o ti tuang e. Kalun thay rey tamei tang khou rui nang phuamling tuang ministry khou involve sw o. Taanc o. Tiki ta problem in the church, problem church khou patmei tabui tuang cho tiki, due to fault evaluation. Katuang thaymei tuang ramei thei katuang kathuk kadat ta sa tuang e mi hei evaluation samei hei. Nang tuang panty lam khou nang evaluate sw rey ni di. Kathuk kadat tei nang chak rey ni di. Tau sa kam kan nang tuang gift talent hei tabui tei cho twmei nang evaluate sw rey ni de. Mi tei thay makna nang church tuang ministry khou involve sw khou rui church hei problem pat tuang the ti tuang e. Kumna aniu tuang phuamling guay khou hei thowkumhmei tuang church asei hei kata deacon sw khang ni kakhang Ravguangc rui kaipat tiilou mak ge. Hei tang khou rui kamei church tuang ministry khou taanv khang akhat kamei sw ngammei tuang talent Ravguangc rui tiilou mak ge. Kummei tiki thowkumhmei tuang church ta kamei hei now swan bi zaeng khou kata pastor tisw di khou, kamei na ti the Holy Marriage mei aramei tuang church khou kata deacon tisw di khou, kata Sunday school tuang uza tisw di khou, mi kata bui zaeng khou rui Ravguangc rui kakhang talent gift tiilou ni tiilou mak thaymei tiki Holy Marriage swmei zanc na khou rui tiiphungclou tina phuamling phungc kasina bammei tuang maansei azuh ni nai mak tu ramh nai bammei ti tuang e. Hei tangv khou kaneimei khou rui due to overrate himself twna sa e, overrate. Nang rana nang ta ningkauh tuang, nang rana nang ta ningdai tuang. Mi khou rui the sei phuamling kara gaymei phuamling sw bam nimei tei kara simei tuang virus nsiat gulou lana phuamling khou latlu pat bammei, bumaengh tuang panty khou neihlana chwn cham lung cham lana Ravguangc hym tidai lana nui kariu ra kariuna lungc bam nimei tei nang rana nang ta fault evaluate sw khou rui, hei tangv nang rana nang ta overrate sw khou rui, nang ta nang rana ningkauh khou rui, nang thay mak ge thu ngam mak la, ngam mak laki, nang thay mak, nang ngam mak laki, ai ni sw ngam de. Nang rana nang ta kumsa khou tu overrate swmei, ningkauhmei kumna ministry khou gut ra. Kamei pastor sw tu ai ni pastor sw ni di ne. Kamei song leader sw tu ai ni sw ni ne. Kamei Sunday school tuang uza sw tu ai ni sw ni di ne. Kamei deacon sw tu thu, deaconess sw tu ai ni sw biu di ne. Ravguangc rui kakhang tiiloumei tuang talent tei thu deaconess tuang talent, deacon tuang talent tii bam nuh e na. Kakhang Ravguangc rui tiiloumei tuang gift tei pastoral tuang gift tii bam nuh e na. Tiki thu nang khang tiiloumei tei thu pastoral ra makmei. Tiki nang khang huayney thaymei tuang talent tii bam nuh e Ravguangc rui. Nang khang ginki phey pam thaymei tuang talent tii bam nuh e. Tiki pastor tuang tiilou mak nuh e na nang khang. Tiki thu kamei pastor sw ti ai ni sw ni de. Mi tuang overrate swmei rui na nang rana nang ta ningkauhmei, mi khou rui phuamling kara simei pat tuang e ti tuang e. Kum tina Paul rui na Corinthianmei nunc guay hei ne lat gayna mi za khou sw bam timei thu, First Corinthians chapter 12 verse 29 to 30 khou pak key the. Paul kum sa e, Corinthianmei nunc guay le, nangniw apostle sw dut du khang Ravguangc rui nangniw khang tiilou dai. Prophet, muhzwng sw dut du khang nangniw ta Ravguangc rui gift, spiritual gift tiilou bo. Uza sw dut du khang tiilou bo. Miracle, charynmei tuang taanv, taanv ngam khang meic guayna rui taanv ngam dai. Meic guayna khang tiilou bo. Ramhmei do all interpret. Asei hei unknown tongue sana bammei maansei hei meic guayna thaymei, mi tei ti han ngam khang Ravguangc rui kaipat, bumaengh tuang kaipat tiilou e na. Kumna Paul samei nangniw khang interpret sw ngammei tuang ningting meic guayna khang tiilou dai. Paul rui sa e, no, Corinthianmei nunc, kakhang tiiloumei tei interpret sw khang tiilou e, kakhang prophet khang tiilou e, kakhang teachers, kakhang miracles taanv ngam khang. Corinthianmei tuang believers, lwmloumei nunc guay khou Ravguangc rui tiiloumei tuang spiritual gift hei kazat peyna baina nai e. Ganv khat khang tiiloumei tei ganv khat khang tiilou makmei. Ganv khat rui taanv ngammei tuang tei ganv khat khang taanv ngam makmei. Kummei zaeng khou rui sei nang khang tiilou makmei tuang bam khou tei nang rana nang overrate sw riu, nang fault evaluation sw riu. Mi hei kum khou kani ta phuamling kara gaymei tuang phaan khang kara si puni the ti tuang e. Kummei zaeng khou rui reyliangmei tuang point thu phuamling kara gay khou ti thu honest self evaluation. Nang hei thow cho, ai hei thow cho, Ravguangc rui akhang tabui tuang gift, spiritual gift tei tiilou cho twmei nang reyliangmei khou nang thay o ti tuang the. Kaneimei khou rui na recognize the gift. O, mi tuang kaipat hei akhang tiilou the ke. Ai lat sa thaymei, lu swan thaymei, dinc ngammei, akhang ginki phey pam thaymei, tiipat thaymei, mi tuang gift hei tiilou the ke twmei nang thay taanmei tang khou rui, nang khang tiiloumei talent ngam tei kalang thay o tw tuang the. Evaluate sw taanmei tang khou, o, tau thu chak pat the, tau thu nang kalang thay the. Kummei ganv khou nang church tuang ministry khou taanv nuhmei tuang, taanv ngammei tuang. Aniu tuang text Romans 12 tuang 3 khou pak key the. Bumaengh rui lwmmei tuang suat theilayna nang khang tiiloumei tuang kaipat tw kan tuang e, Paul rui samei. Nang tuang lwmmei tuang theilayna Bumaengh tuang kaipat nang khou tiilou e, mi tuang suat theilayna nang tei taanv tiu. Kummei thei phuamling khou latlu mak puni, phuamling kara gay puni, phuamling chwn cham lung cham puni, phuamling neihlana nui kariu ra kariuna lungc puni e. Ganv khat ta phuamling khou ravkai ku guang kariuna lat kachu ma, zauc ngian liap liliap bam. Ganv khat thau ding e thei dungc kei, ganv khat guang e thei tat tw bammei tuang phuamling church kailuangc nam pey nai. Mi tabui zaeng khou rui cho? Asei nang tuang talent gift ra makmei khou phuamling khou nang latlu pa khang nang rui taanv ti hei guay tei pat tuang e ti tuang e. Kum zaeng khou asei maansei ganv khat khang tiiloumei tuang kaipat tei nang khang tiiloumei kaipat dei twmei zauc pat rey tho tw tuang the. Pastor khang bam puni, deacon bam khang ni, song leader khang bam puni, uza khang bam puni. Identified, recognize your gift. Nang tuang gift, nang tuang kaipat tei nang recognize sw rey o. Mi kum mak san tho, meic kai ram rui ganv khat rui sw tiki ni aniu gu khou rui phuamling hei daic thaumei phaan khang, Bumaengh tuang panty kaluan thaumei phaan khang, Bumaengh tuang panty khou kachangc thei keyna, Ravguangc tuang suaihiam laatow nimei phaan khang Ravguangc tuang syang, Ravguangc tuang lungpuam phangmei tuang church nang sw puni e ti tuang the. Kathumhmei nkhamhmei khou rui na unity, chwn cham lung chammei. Chwn cham lung cham khou ta Ravguangc bam the. Chwn cham lung chamna nang taanc pat kan the ram guayna hei neihla zaeng gayna taanc pi ganv khou, Lungning khou aniu khat le khat ta damuk makna, khat le khat ta zauczih karangmei tuang chwn makna, aniu chwn khat lung khat chwn taanc patmei ganv khou phuamling khou division nai ni tu rumei, phuamling latlu gay ni tu rumei, phuamling tei kara gayna kachangc gayna bumaengh tuang thay gayna thayna bumaengh tuang panty khou sang thauna lungc puni. Kumzaeng unity kathumhmei khou chwn cham lung chammei hei nai ni de ti tuang e. Paul na Corinthianmei tuang church khang hi dat di hei. Corinthianmei tuang church ni mpeyna latlu gaymei, bakruapmei tuang, division khaklangmei tuang church timei za the. Kum twna First Corinthian 1 tuang 10 le 17 khou pa key the. Corinthianmei lwmloumei nunc khang Ravguangc ruina kaipat gayna tiilou e twna sa e. Lat hanmei khang ni, zayloumei khang ni, muhzwng khang ni, ramhmei ta amuh khang ni, mang hanmei thaymei maansei khang ni, kaipat miracle charyn charynmei tuang taanv taanc ngammei khang ni, Ravguangc tuang kaipat hei Corinthianmei nunc guay khang mpeyna gayna tiilou e. Mi tei kaniw guay chwn cham lung chamna piu chuyna piu kan ni the, the Great Commission. Aniu Jisu Khrista rui gaychamv tuang taanv ndiuloumei, commission swloumei tuang taanv tei kaniw mpeyna gayna taanv dai taanc pat nuh twmei tuang phuamling e twna sa e, Corinthianmei tuang church hei. Kummei tiki sa e, kaniw mi tei tidai patna taanc pat nimei tuang phaan tei kaniw guay khou kum sa khou tu chwn cham lung cham mak khou rui, immaturity, hiangrian tei tang mak khou rui, bumaengh tuang panty khou alau swna, alau sw tan tan immature, ngana tan tan bam timei zaeng khou rui, mi tei Great Commission tei kaniw taanc daina taanc pat ngam khang tu Ravguangc rui kaniw khang kaipat tiilou the, spiritual gift hei. Phuamlingmei nunc guay khang kazat mpeyna. Tiki immature khou rui kaniw taanc pat ngam mak khe. Carnality twna sa dat di e. Zei pumc zan pumc tuang zat thangc rana kakhan khou rui, bumaengh tuang zat thangc ra makmei, zei pumc zan pumc tuang kakhanmei khou ruina kaniw taanc pat ngam mak khe. Lack of spiritual growth, bumaengh tuang panty zat thangc ni kaniw dai thau mak khe. Kum timei zaeng khou the Great Commission tei kaniw taanc pat ngam khang thu Ravguangc rui kaniw khang gift kaipat gay gay gaymei Corinthianmei nunc guay khang tiilou e. Taanc pat ngam mak ge. Aniu khou ni sa e, phuamling khou gift kazat mpeyna nai e. Thowkumhmei tuang phuamling, maansei member gaanv sing naimei tuang phuamling ni nai bam the. Mi khou tei charynmei tuang nang chwn cham lung chamna taanmei ganv khou, bumaengh rui kazauhlouna taanc kummei ganv khou charynmei tuang Great Commission, Jisu Khrista rui katuang guangcdic hei tidai pat khang aniu khang ndiuloumei tuang thou tei taanc chuyna taanc pat ngam ni tuang e tiki chwn cham mak khou rui, church akailuangc hei kailak 1000 tang the, kailak 700, 800 tang the, member hei gaanv 2000, 3000 tang the. Ravguangc tuang Great Commission nang tabui tuang taanc pat bam tha. Leadership lam khou ruina, council meeting tuang khou ni, pastor lam khou rui khou ni, deacon lam khou rui khou ni, mi khang tei tat bam khou rui bumaengh tuang panty khou nang gaymei tuang chang khou zaylou ngam mak khe, chwn chammei mak khe nang tuang church khou tei. Kummei zaeng khou ruina Corinthianmei tuang church na immaturity, carnality, lack of spiritual growth hei guay khou ruina kaniw taanc pat ngam mak khe. Kummei ti kaniw division in the church, mi phaan tei church khou latlu gayna church bak bam tuang, church bakmei kaniw tu kum tina following human leadership na sa e. Ravguangc tuang leadership khou ra makmei, Ravguangc rui zayloumei tuang, Ravguangc rui zayloumei tuang bangc khou ra makmei, maansei human wisdom, maansei ningting rui, ningtingmeipu khat rui kumna taanc rui the, kum sw ni de, kum sw khou kumna taanc ni de, kum ni ningtingmeipu khat tuang wisdom khou tei taanc rap tu ra pwkhou mi tei division pat tuang e. Lungc gaymeipu tuang ningting, lungc gaymeipu tuang latsa hei guay khou tei kaniw guay follow sw tuang Corinthianmei nunc guay hei ne. Hei na ra mana kaniw khou judgmental each other, khat khat ta latzan sw dat di ta, hei kai tei tu kum de, heipu tei tu kum de, kanow kau nuh mak ge, kakai tuang lulung nuh mak ge, kakai tai ti mak ge, kakai ravkai guang chui mak ge, kana nunc guay tuang khei liak kum de. Ganv khat ta latzan sw dut Corinthianmei nunc guay tuang nature the twna sa e. Ganv khat ta latzan sw the, hei tang khou ruina maansei tuang ningting khou kaniw tuang phuamling tei chalay the. Hei tang khou rui grumbling and complaining, khat khat ta nsun raumei Corinthianmei nunc guay tuang phuamling hei. Hei tang khou rui ganv sa ruina unfaithful in the regular giving twna sa e. Thow rey khou tu tiipat chuyna tiipatna bam tuang. Tiki tingsaeng guang ding phuamling khou chwn cham lung cham makmei patmei ganv khou, bumaengh tuang panty khou kaluan thaumei mak rap twmei ganv khou tiipatmei tiipat dat ni mak khe na. Kum tina tiipatmei hei ni kaniw han tha key the twna sa e. Hei tang khou rui ganv sa ruina kaniw nkhamhmei ganv khou lwmmei tuang panty tin suan keyna, Jisu Khrista hei guang tu guang pualou the, thei the, theilou the, ringcthau dat la mak na ni. Jisu Khrista ringcthau dat la mak khwan de. First Corinthians chapter 1 verse 10 to 17 khou pa key the mi nai pun the. Mi hei tabui zaeng khou rui cho tei phuamling kara gaymei tuang phuamling sw mak khou rui mi guay hei pat tuang the. Kum zaeng khou asei zaucna bammei nunc guay khou asei Paul na First Corinthians chapter 12 verse 6 to khou rui pa key pi ganv khou aniu tuang text khou saloumei tei pum khou nanu peyna nai e. Mi tuang nanu hei kathow bai bai e. Nukuang ruina nukuan tuang taanv taanc e tei tei ngam mak ge. Muang ruina mik tuang taanv taanc e tei tei ngam mak ge. Ravguangc rui nang khang nang tuang pumc khou part hei zumei damcloumei hei akhat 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 swna mi guay hei piu chuyna piumei ganv khou Ravguangc hym khang nang ta tiilou tuang e. aniu tuang pumc khou ne part azuh nai bammei kum, mi tuang part guay hei lou kariu lana aniu taanv daihmei khat taanc pat ngam e na. Hei tei kumna Ravguangc tuang guangcdic khang ne, Ravguangc rui nang khang tiiloumei tuang spiritual gift, bumaengc tuang kaipat tei kazat gayna tiiloumei phuamling khou, members phay khou kaipat phay nai pun the, ching khou ching nai pun the. Hei guay tei kakhang kakhang tiiloumei tei piuna aniu taanc gummei ganv khou Ravguangc tuang Great Commission, Ravguangc aniu khang ndiuloumei tuang thau, katuang guangcdic kasiamh khang ndiuloumei tuang thau tei aniu taanc ngam ma taanc ngam puni de. Kummei zaeng khou sa hei katuang thau bai baina nai e, aniu tuang pumc khou hei mi tuang part guay tei lou kariu lana taanv daih taanc patmei kum, aniu tuang phuamling khou ne, aniu tuang talent gift kazat baina naimei guay tei lou kariu lana Ravguangc tuang guangcdic khang taanv daih taanc pat khou. Mi taanc pat ngammei tuang phuamling ki tabui cho the, kara gaymei tuang phuamling taanc pat ngam khang de. Karik gu lana khat le khat tan swn rau lana phuamling khou latlu gay lana division khak lang lana mi kaiza nang kaiza hei tei lungcsimei lungc gaymei hei guay tei aniu sw bammei tei kara gaymei tuang phuamling ramh e. Nang kara gaymei tuang phuamling ramh mak ge the thu, Ravguangc tuang Great Commission, Ravguangc tuang hym tidaina aniu lungc ngam mak ge ti tuang e. Kummei zaeng khou nang tuang talent tei kalang thay o. Reyliangmei khou evaluate sw pat rey tho, kalun thay rey tho. Evaluate and recognize. O, mi hei Ravguangc rui akhang tabui tuang sw gift tiilou bo, talent tiilou bo. Evaluation nang, o, akhang mi tiilou thi ke twmei nang recognize sw reymei tang rui church tuang ministry khou involve sw o. Ganv khat pastor sw tiki, deacon sw tiki, ai ni sw ni de, hei tei rui na phuamling kara gaymei ramh e. Kaneimei khou rui na Khrista khou phuamling tuang kaiphun sw o tw tuang the. Foundation, nang tuang foundation tei maansei ningting khou rui ramh e. Secular tuang rule and regulation, bylaw kasiamhmei khou tei kaiphun sw nuh mak ge, foundation sw nuh mak ge. Nang tuang talent gift tei recognize, evaluate, recognize sw rey tho. Khrista khou nang tuang phuamling kaiphun di sw o. Kathumhmei khou unity, chwn cham lung chammei khou nang lungc tio. Kum kani nang tuang phuamling ta kara gaymei tuang phuamling swna lungc puni e. Aniu tingthay bang khat khou thay e. Asei daw hei mba thay, aniu tu the June, July khou Zunheboto zat thangc rui na akhang kaipat mba thay lou guang rap rap bammei tuang khat nai e. Hei kai tuang tingthay bang tei kara gay hak ti pi za re. Lim gutmei ganv khou mba thay ganv sa thu kara kalungc khou nsiat kui pey ni nai na tu si e. Tiki kara gaymei tuang bang khou thaymei tuang mba thay timei thu, tu gutmei ganv khou nsiat mak khe, ramh khat sini karik karuh mak khe, tu gayna tu pianna neihla na tu e na. Mi tei kumna nang tuang phuamling na kara gaymei tuang phuamling khat sw bammei tei thu, neihlana lungc puni, Bumaengh tuang panty khou chang ringcthau puni, khat le khat tanzian puni, chwn cham lung cham puni, Ravguangc tuang guangcdic khang baanv guang lana taanv daih taanc pat ngam puni e. Kum zaeng khou aniu tuang pumc khou nanu mpeyna parts naimei kum Paul rui na samei nkhamhmei khou salou nimei, hei guay tei kariulou lana aniu sei taanv daih taanv daih taanc ngam bammei hei, baanv ni kazauh the, mik ni kazauh the, nukuan ni kazauh the, nukuang ni kazauh the, tan ni kazauh the, hei guay hei kariu tei mi tuang taanv daih tei taanc pat ngam tuang e. Nang tuang phuamling khou ne asei Ravguangc rui tiiloumei tuang kaipat kazat kaguay tei lou kariu lana meic guayna kariu khang de. Nang rana rui na meic guay tei taanc nuh mak ge. Arana rui nukuang ni, baanv ni, mik ni, phay ni, mi khou taanc ni tu kan nang guang tang na ngam e tu mak khe. Paul rui samei ta pumc khou nanu mpeyna nai e, katuang katuang thou bai e. Ravguangc rui aniu khang tiiloumei ne nang khang Ravguangc tuang kaipat, Bumaengh tuang kaipat rui kazat gayna baina tiilou e. Hei kaguay tei chwn cham lung chamna lou kariuna taanc bi ganv khou nang tuang phuamling tei kara gaymei sw puni e. Nang tuang phuamling tei Bumaengh tuang panty khou mbuna chang ringc lana Ravguangc tuang suaihiam gayna laatowmei tuang phuamling, kara gaymei tuang phuamling swna lungc khou tu thu, honestly self evaluate sw rey o, nang tuang recognize sw o, nang tuang talent tei. Hei guay tei thay taanmei tang khou nang Ravguangc tuang ministry khou taanna chwn cham lung cham lana taanmei tuang phuamling nunc sw khou twmei guayna khou sei hei duina katiuloumei tuang.